Fáilte romhaibh ar ais go Foghlaimímis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1, Topaic 6, Rannóg 3, Céard a dhéanann tú gach lá, Cuid 1, ag díriú isteach ar bheith ag labhairt. So level A1, Topic 6, Section 3, What do you do every day, Part 1, focusing on speaking. Rannóg 3, Céard a dhéanann tú gach lá? Le múineadh, labhairt faoi rudaí a dhéantar gach lá, a rá cén t-am a dhéanann duine rudaí éagsúla, ceist a chur ar dhuine cén t-am a dhéanann sé rud éigin, agus ag fiafraí de dhuine an ndéanann sé rud áirithe. So speaking about things you do every day, saying what time you do different things, asking someone what time they do something, and asking someone if they do a specific thing. An aimsir láithreach, the present tense. So we'll go through several verbs in the present tense that you will be using to describe your daily activities. I'll say the word and then I'll have you repeat it after me a few times. An chéad cheann, the first one, Éirím, I get up. Éirím. Éirím ar maidin, I get up in the morning. Éirím. Ithim, I eat. Ithim, I eat. Ithim bricfeasta, I eat breakfast. Téim, I go. Téim. Téim. Tosaím, I start. Tosaím. Tosaím. Ólaim, I drink. Ólaim. Ólaim tae, I drink tea. Bím. Now bím has an asterisk because bím is the gnáthláithreach for the verb to be, be. The gnáthláithreach is the habitual present as opposed to an aimsir láithreach, the present. So bím ag rith gach lá, I do be running every day, versus táim ag rith inniu, I'm running today. So táim is the aimsir láithreach, present tense, bím is the habitual present. Oibrím, I work, oibrím. Déanaim, I do or I make. Déanaim. Tagaim, I come, tagaim, tagaim. And casaim or buailim, I meet. Casaim or buailim. Céard a dhéanann tú gach lá? What do you do every day? Céard a dhéanann tú gach lá? Éirím. Éirím ag 6:45. I get up at 6:45. Éirím. Ithim. Ithim bricfeasta ag 7 a chlog. Ithim. Ithim bricfeasta ag 7 a chlog. I eat breakfast at 7 o'clock. Téim. Téim ag obair ag 7:30. I go to work at 7:30. Téim ag obair ag 7:30. Tosaím. Tosaím ag obair ag 8:30. I start work at 8:30. Tosaím ag obair ag 8:30. Céard a dhéanann tú gach lá? What do you do every day? This time I'll have you repeat after me. So éirím, éirím ag 6:45. Éirím ag 6:45. Ithim. Ithim bricfeasta ag 7 a chlog. Ithim bricfeasta ag 7 a chlog. Téim. Téim ag obair ag 7:30. Téim ag obair ag leathuair tar éis a 7. Tosaím. Tosaím ag obair ag leathuair tar éis a 8. Tosaím ag obair ag leathuair tar éis a 8. Agus leanaimid ar aghaidh and we'll continue on. Ólaim. Ólaim cupán tae nó caife ag 11. Ólaim. Ólaim cupán tae nó caife ag 11. I drink a cup of tea or coffee at 11. Bíonn lón agam ag leathuair tar éis 12. Bíonn. Bíonn lón agam ag leathuair tar éis 12. I have lunch at 12:30. Oibrím. Oibrím go dtí a 5 a chlog. I work until 5 o'clock. Oibrím go dtí a 5 a chlog. Déanaim. Déanaim an tsiopadóireacht tar éis a 5. Déanaim an tsiopadóireacht tar éis a 5. I do the shopping after 5. And we'll go over those once again and I'll have you repeat them after me. Ólaim. Ólaim. Ólaim cupán tae nó caife ag 11. Ólaim cupán tae nó caife ag 11. Bíonn. Bíonn lón agam ag leathuair tar éis 12. Bíonn lón agam ag leathuair tar éis 12. Oibrím. Oibrím go dtí a 5 a chlog. Oibrím go dtí a 5 a chlog. Déanaim. Déanaim an tsiopadóireacht tar éis a 5. Déanaim an tsiopadóireacht tar éis a 5. Agus cúpla ceann eile and a few more. Casaim. Casaim le cairde sa tráthnóna. Casaim le cairde sa tráthnóna. I meet friends in the afternoon or the evening. Tagaim. Tagaim abhaile ag leathuair tar éis a 7. I come home at 7:30. Tagaim. Tagaim abhaile ag leathuair tar éis a 7. Ithim. Ithim mo dhinnéar ag a 8 a chlog. I eat my dinner at 8 o'clock. Ithim mo dhinnéar ag a 8 a chlog. Téim. Téim a luí ag meán oíche. Téim a luí ag meán oíche. I go to bed at midnight or I lay down at midnight. Agus anois abair i mo dhiaidh and now repeat after me. Casaim. Casaim le cairde sa tráthnóna. Casaim le cairde sa tráthnóna. Tagaim. Tagaim abhaile ag leathuair tar éis a 7. Tagaim abhaile ag leathuair tar éis a 7. Ithim. Ithim mo dhinnéar ag a 8 a chlog. Ithim mo dhinnéar ag a 8 a chlog. Téim. Téim a luí ag meán oíche. Téim a luí ag meán oíche. Na briathra, the verbs. And now let's see how many you remember. Cad a dhéanann tú gach lá? Éirím ag ceathrú chun a 7. bricfeasta ag a 7 a chlog. Téim ag obair ag leathuair tar éis a 7. Tosaím ag obair ag leathuair tar éis a 8. Continue on with na briathra. I'll give you a chance to say it and then I will repeat the sentence that we had for that particular image. Céard a dhéanann tú gach lá? Ólaim cupán tae nó caife ag 11. Bíonn lón agam ag leathuair tar éis 12. Oibrím go dtí a 5 a chlog. Déanaim an tsiopadóireacht tar éis a 5. Casaim le cairde sa tráthnóna. Tagaim abhaile ag leathuair tar éis a 7. Ithim mo dhinnéar ag a hocht a chlog. Téim a luí ag meán oíche. Céard a dhéanann tú gach lá? Abairtí. So what do you do every day with the sentences? So I will read the sentence, I'll have you repeat it after me. Éirím ag ceathrú chun a 7. Ithim bricfeasta ag a 7 a chlog. Téim ag obair ag leathuair tar éis a 7. Tosaím ag obair ag leathuair tar éis a 8. Ólaim cupán tae nó caife ag 11. Bíonn lón agam ag leathuair tar éis 12. Oibrím go dtí a 5 a chlog. Déanaim an tsiopadóireacht tar éis a 5. Casaim le cairde sa tráthnóna. Tagaim abhaile ag leathuair tar éis a 7. Ithim mo dhinnéar ag a hocht a chlog. Téim a luí ag meán oíche. Agus anois uair amháin eile i d'aonar, and now one more time on your own. How did you do? So it's important that you make the effort to read them out loud and practice the pronunciation. We'll continue on with the next set. Na briathra in abairtí ó bhéal. So the verbs in sentences orally. So we'll go through these pictures one more time orally and see if you can use the verbs to create sentences based on the picture. It doesn't have to be exactly the sentence that I used. Obviously, some of them you can say, I went or I go and I come interchangeably. Um, but just do your best. I'll give you a verb and um, you can go ahead and see if you can create the sentence. So an chéad cheann, Éirím. Ithim. Téim. Tosaím. Bíonn or Ólaim. So obviously for lunch and for having coffee, you could say Bíonn caife agam, I have coffee, or Ólaim caife, I drink coffee. And the same with lunch, Ithim lón ag leathuair tar éis 12, or Bíonn lón agam ag leathuair tar éis 12, I have lunch at 12:30, or I eat lunch at 12:30. Casaim or buailim. Cum abairtí bunaithe ar do shaol féin. Compose sentences based on your own life. So take a few moments to pause the video and look at the pictures and create some sentences based on your regular routine. What time do you get up at? What time do you have breakfast? When do you go to work? What time do you start work? And so on. So pause the video for a short while and first do them orally and then if you're feeling inclined to, see if you can write them down. Iad a scríobh síos. Continuing on with sentences based on your own life, abairtí bunaithe ar do shaol féin, saol is your life. An ceann deireanach, cum abairtí bunaithe ar do shaol féin. And the last one, create some sentences based on your own life. Cén t-am a dtéann tú a chodladh? What time do you go to sleep? Cén t-am a mbíonn do dhinnéar agat? What time do you have your dinner at? Cén t-am a thagann tú abhaile? What time do you get home at? An gcasann tú le cairde um thráthnóna? Do you meet friends in the afternoon? Agus sin deireadh le cuid 1, Rannóg 3, Céard a dhéanann tú gach lá? And that's the end of part 1 of What do you do every day? Le múineadh labhairt faoi rudaí a dhéantar gach lá, a rá cén t-am a dhéanann duine rudaí éagsúla, ceist a chur ar dhuine cén t-am a dhéanann sé rud éigin, agus ag fiafraí de dhuine an ndéanann sé rud áirithe. So talking about things that one does every day, saying what time you do different things at, asking someone what time they do something, and asking somebody if they do a specific thing. Tá na nótaí agus bileoga oibre le fáil in éineacht le comhaid fuaime agus nascanna Quizlet, suíomh luaschártaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.